que más me gusta es ese que aparece el dibujo como de la señal de Batman, pero en vez del murciélago aparece la cara de Marcelo Lagos. Bienvenido, Marcelo, aquí a Cooperativa. Gracias. Muchas gracias por la invitación. Feliz de estar acá. Oye, pueden escribirle con el hashtag Cooperativa Conversa, hacerle preguntas, dudas que tengan sobre los temblores, sobre todo las condiciones naturales, estos desastres, en fin. Vamos a estar hablando justamente de ello aquí en Una Nueva Mañana en Cooperativa. Marcelo Lagos, geógrafo de la Católica, pero como decíamos esta mañana, el rostro de los movimientos sísmicos en Chile y de otros desastres naturales también. Oye, bueno, lo que nos convocaba, y después hablamos de más temas. La semana pasada la Presidenta de la República, ¿no es cierto?, fue hasta allá a ver los sensores, esto de la falla San Ramón. Son 7 equipos de monitoreo permanentes para estudiar la característica geológica de 30 kilómetros de extensión y que atraviesa las comunas de Vitacura, Las Condes, La Reina, Peñalolén, La Florida y Puente Alto. Primera pregunta, así desde la ignorancia más profunda. ¿Qué es una falla? ¿Por qué se llama falla San Ramón? Se llama San Ramón porque, bueno, la cumbre más alta que está ahí, ¿cierto? Es el cerro, claro. Ramón, está la quebrada, ciertamente, pero particularmente este objeto tectónico por mucho tiempo fue malinterpretado, pero no porque no se quisiera, sino porque en la práctica desde principios del siglo XX había una diferencia, había un cambio de nivel en el pie de monte, un cambio de pendiente llamativo. Algunas veces se pensó por mucho tiempo que era solamente un escarpe, después una falla normal. Hoy día el trabajo científico acumulado de las últimas décadas confirma que ciertamente es una falla, que es una zona de debilidad en la corteza donde hay movimiento aparente de bloques, y si estamos hablando de una falla activa quiere decir que se está moviendo, quiere decir que está acumulando energía y que esa energía se libera mediante terremotos. O sea, podríamos decirle sin problema a Pedro de Valdivia, lindo lugar para fundar Santiago. La verdad es que Pedro Valdivia solamente ocupó el asentamiento que ya tenían los incas y los mapuches. Él llegó a ocupar un lugar donde nuestros antepasados verdaderos ya sabían que había sismicidad. Él claramente vivía en una zona asísmica y como ignorante era del tema sísmico porque nunca había vivido un terremoto, se puso acá sin saber a lo que venía. Oye, Marcelo, de la información existente sobre esta falla se sabe que el último sismo de magnitud superior a 7,5 ocurrió hace 8.000 años. Más o menos, 8.000, 7.000 años. Pero eso es enorme, es muchísimo, eso quiere decir que es inminente. Latente, más que inminente, pero está como el brasileño. No, de verdad, o sea, precisemos, más respeto a los brasileros. Yo diría que solamente hay un personaje que se llama Haroldo Maciel que hace ruido, pero que no representa la inmensa mayoría de Brasil, un gran país. Oye, ahora, segundo, pero hay una posibilidad concreta de que pueda haber un movimiento de estas características aquí en claro, esta o sea, una falla activa quiere decir que tiene una personalidad que es activa y hoy día está calmada, pero se podría activar. Tal como bien tú dices, la última confirmación de un evento de gran magnitud fue del orden de los 7.000, 8.000 años y claramente eso mirado en perspectiva parece tan distante y tan lejos, pero hay que pensar que la Tierra tiene 4.650 millones de años. La verdad que hablar de miles de años no resulta una cosa tan distante, y segundo, de que este tipo de fenómenos tectónicos acumulan energía muy poco, necesitan mucho tiempo para acumular energía. No es como en otros sectores. Claro, y por lo tanto ya han transcurrido por lo menos unos 7.000 años de eso y podría estar cargada, y ahí se conecta con la instrumentalización que hoy día estamos viendo y que inaugura la presidenta, que bien tú mencionabas, es tratar de entender de mejor forma qué está pasando allí donde vive casi el 40% de la población de este país. Y esto es distinto a cuando tenemos sismos de menor intensidad aquí en la zona central y cuando aparece el informe de sismología dice epicentro, no sé, 15 kilómetros de San José de Maipo, por ejemplo. ¿Eso ya es otro lugar o también podría corresponder precisamente a esta falla? Mira, la instrumentalización ya ha permitido confirmar de que la falla está activa, pero aparte tiene sismicidad. Y ciertamente los instrumentos que se instalan ahora vienen a precisar y entender ese objeto. Ahora, claramente la sismicidad a la cual estamos acostumbrados, esa que te despertó el 27 de febrero, sé que estabas despierto, quizás ya estabas despierto, o la de que te despertó, la experiencia que vivimos el 16 de septiembre del 2015 con el terremoto de Illapel, que probablemente se sintió ciertamente acá. Me pilló al aire aquí en la radio. Te pilló al aire, claramente. O sea, generalmente ese tipo de eventos grandes con magnitudes sobre 8 ocurren en la costa. Ocurren frente a Valparaíso, frente a Illapel, o el del 2010 ciertamente al sur de Navidad hasta Tirúa. Sin embargo, distinto es cuando es bajo tus zapatos. Y evidentemente de ahí revierte y cambia ese escenario de peligrosidad al cual estamos acostumbrados y cuyas nuestras normas rigen y gobiernan el cómo ocupamos el territorio. Debajo de nuestros zapatos el evento podría ser muy distinto. Cuando dice debajo de tu zapato no exagera, porque la falla está a 12 kilómetros de profundidad.
Lo cual, ahí nomás. Claramente, y parte de esta instrumentalización busca entender si realmente esa es la profundidad, busca entender si el límite sur es absolutamente Puente Alto y por el norte Las Condes, o continúa más allá hacia Pirque, o continúa más allá de Barnechea. La verdad es que hay muchas preguntas por responder y de alguna u otra forma la instrumentalización y el trabajo académico busca entenderla de mejor forma. Ahora, siempre se habla de que nuestras construcciones, que somos un país muy sísmico, que hemos aprendido a porrazo, que nos hemos tenido que levantar tantas veces que terminamos buscando, incluso somos líderes en desarrollo tecnológico de cómo se construye antisísmico, pero siendo concreto, más allá de toda esta tecnología que se ha aplicado, del conocimiento que se ha desarrollado aquí en Chile, un terremoto de estas características en el medio de la falla, pensando que va a estar en los pies, como decimos nosotros, podría tener efectos bien complejos aquí en la ciudad, ¿no? Sí, pero la verdad es que tal como bien tú dices, somos una sociedad reactiva que ha ido aprendiendo de la experiencia. El terremoto de Putú o de Talca de 1928 nos hizo sentar las bases para tener normas de diseño. Ya a partir de 1922, 1928, Chile empieza a construir de mejor forma. Y ya en 1939, el gran terremoto de Chillán, que cobró cerca de 5.000 víctimas, tú te recordarás, sí. Ese evento dejó caer lo que no cumplía con estándares de diseño, el adobe, los techos pesados, etcétera. Y gradualmente grandes terremotos de subducción nos han enseñado a convivir con estos grandes eventos. Uh-huh. Claramente un evento, sin embargo, y ahí quiero llegar a la respuesta, sí. Un evento a los pies de Santiago, probablemente los esfuerzos a los cuales estarían sometidos las estructuras serían superiores y probablemente tendríamos daño, claro. Vamos a ir a comerciales, Marcelo. Bueno. A la vuelta, por favor, que me expliques esto que te leí el fin de semana, donde tú dices, soy un convencido que nos va a tocar vivir un cataclismo mayor a lo que hemos pasado. Gran parte de la sociedad nunca, hasta el momento, ha experimentado algo peor y que va a venir. Ya, cuando leí eso, estaba desayunando. Sentiste vuelta hasta el jugo naranja. Claro. Te pasaste. Oye, hashtag Cooperativa Conversa, y también ya le han llegado otros mensajes a Marcelo, los vamos a estar leyendo luego del corte, también pueden seguir enviándolos, los vamos a leer a todos aquí en Cooperativa. Durante junio, Loto repartirá 400 millones de pesos en 4 superjubilazos de 100 millones cada uno. Sortearemos uno cada martes. Ingresa tu número de ticket con jubilazo en jubilazo.cl y estarás participando. Sorteos en vivo y en directo en Mucho Gusto de Mega. Primer sorteo martes 6 de junio. Y ojo, si jugaste Loto con jubilazo en loto.cl, automáticamente estarás participando por uno de los 4 New Citroën C3 que sortearemos cada martes. Partiste a jugar tu Loto con Jubilazo. Aprovecha Cyber Day de Salcobrand. Miles de ofertas solo hasta el 31 de mayo. 70% de descuento en la segunda unidad de todos los pañales infantiles. Hasta 40% de descuento en todo rostro Vichy. Además paga hasta en 6 cuotas sin interés. No te lo pierdas, solo hasta el 31 de mayo. Salcobrand, tu bienestar es hoy. Las compras en cuotas están afectas al impuesto al crédito, el que será a cargo del cliente. Bases y más información en salcobrand.cl. En el centro de nuestras prioridades, la tradición es nuestro norte y el sabor nuestro sur. Quesos y mantequillas Los Volcanes, sin químicos, sin aditivos, sin colorantes, solo lo mejor del sur hasta tu mesa. Y ahora también prueba los ricos y sabrosos quesos gourmet Los Volcanes, con albahaca, cibulet, orégano, avellana y merquén. No esperes, pide los tuyos a quesosymantequillaslosvolcanes@gmail.com o visita nuestro fanpage, Quesos y Mantequillas Los Volcanes. Porque el primer ingrediente de todas tus recetas es tu equipamiento de cocina. Descubre los increíbles descuentos del Cyber Week de Kitchen Center ingresando a www.kitchencenter.cl. Desde el 26 de mayo al 2 de junio, miles de productos con hasta un 50% de descuento estarán disponibles para formar parte de tu hogar. Hornos, encimeras, refrigeradores y mini domésticos, todos con gran diseño, tecnología e innovación. Podrán ser tuyos. www.kitchencenter.cl. Por éxito total, vuelven a San Monticello, Caroe, Ruminot, Murillo y González. Ruta 5, el Tour de la Comedia. Sábado 3 de junio, 21:30 horas, Centro de Eventos San Monticello. Entradas desde 10,000 pesos disponibles en Ticket Pro y San Monticello. Aprovecha 50% de descuento para socios y nuevos socios SanVG. Ruta 5, el Tour de la Comedia. San Monticello. Vas a querer volver. Este jueves,
especial del Diario de Cooperativa. A partir de las 6 de la mañana, cobertura, análisis, reacciones. Todas las alternativas de la última cuenta pública de la presidenta Michelle Bachelet ante el Congreso Pleno. En directo desde Santiago y Valparaíso. Jueves, 6 de la mañana, especial del Diario de Cooperativa. En el servicio postventa de Kaufman, trabajamos día a día para que tus vehículos siempre estén disponibles. Por eso, buscamos la excelencia de cada profesional que trabaja aquí y la mejor tecnología para implementar en nuestros talleres. Mereces el mejor servicio y en Kaufman todos pensamos lo mismo. El mejor servicio postventa solo lo encuentras en Kaufman. Te esperamos en todas nuestras sucursales a lo largo de Chile. Esta es la mejor forma de mostrar nuestro trabajo en traumatología y el desempeño de Fernanda en la selección de Roller Derby Chile, quien posterior a una cirugía de ligamento cruzado anterior, logró volver a patinar gracias al equipo multidisciplinario de cirujanos y kinesiólogos, quienes la acompañaron durante todo su proceso. Clínica Indisa, expertos en estar contigo. En Volkswagen estamos de fiesta. Celebramos la confianza de todos los que nos llevaron a ser número 1 en ventas a nivel mundial. Por eso, queremos celebrar contigo con una promoción increíble. Todas las compras de camiones Volkswagen entre el 15 de mayo y el 30 de junio de 2017 participan en el sorteo de una camioneta Volkswagen Saveiro doble cabina 0 kilómetro. Infórmate de las bases legales en www.camionesybucesvolkswagen.cl o en cualquiera de nuestros concesionarios del país. Mi negocio, mi Volkswagen. Pedir 72 horas de reposo el mismo día que estrena la temporada. A tu salud, hijo de Premium. Prueba Fox Premium Apple TV. Eso que no deberías perderte. Soy fanático de Plácido Domingo desde niño. Mi padre también lo era. Siempre escuché ópera en mi casa. El año 90, mi padre me invitó a verlo en vivo al Municipal junto a Verónica Villarroel. Un lujo. Con el tiempo fui perdiendo la audición y mi esposa me llevó a GAES. Me hicieron el test de audición y fue impresionante el cambio. Escuchar a Plácido ahora me emociona. Oír bien cambia la vida. Pide un chequeo auditivo gratuito. Ingresa a GAES.cl o llama al 600-642-37. 10ª campaña nacional GAES por el cuidado de la audición. Este sábado, Agenda Calidad. Un espacio para mejorar la educación. Experiencias, trabajo colaborativo, orientación, buenas prácticas. Agenda Calidad en Cooperativa. Este sábado a las 10:30 de la mañana junto a Verónica Franco y Carlos Enríquez Calderón. Invita Agencia de Calidad de la Educación. Amiga, hola, tanto tiempo. Hola. ¿Y él es tu pololo? No, nada que ver, somos amigos. Nos estamos conociendo. Ay, ¿qué esperan? Si se gustan, se les nota en la mirada. Expresa tu mirada con las nuevas colecciones de GMO y obtén un 40% de descuento en cristales. Ven a GMO y encuentra los anteojos perfectos para ver y verte bien. En GMO, amamos tus ojos. Promoción válida en tiendas y módulos de multitienda GMO desde el 7 de marzo hasta el 26 de junio de 2017. Más información en www.gmo.cl. Solo por este mes, contrata tu seguro de auto full cobertura en Seguro Falabella y podrás llevarte un increíble iPhone 7 en 36 cuotas iguales de 17,190 pesos. Exclusivo pagando con tu tarjeta CMR o cuenta corriente Banco Falabella. Porque te damos más y mejores beneficios, en Seguro Falabella estamos contigo. Para mayor información, ingresa a segurofalabella.com. 17 grados. 17 grados en Santiago. Cooperativa. 24 minutos para la 1. 24 minutos para la 1. Seguimos disfrutando de esta jornada de miércoles con música, entretención, datos, entrevistas y mucho más. Una nueva mañana en Cooperativa. Oye, Marcelo Lagos con la luz apagada, ¿sí? Del micrófono en este caso, ¿sí? Es lo más entretenido que hay, es como para, sí. como para que nos vayamos a almorzar de aquí del programa. Pues, hagamos programa. Oye, tiene más historias que Pedro Urdemales. Pero una vez lo entrevisté acá para decir, a ver, ¿quién es Marcelo Lagos en su vida? No hablemos de terremoto, y fue todo un hit, una revelación.
No te acuerdas. Sí, no, sí lo sé, no lo he olvidado. Muchas gracias. Oye, hasta me contó hasta el color de calzoncillo que usa. Bueno. Negro. Es más de lo que yo quisiera saber, mucho más. Oye, antes de irnos a comerciales, yo quedé, a ver, por favor, Marcelo Lagos, geógrafo de la Católica, ojo, el rostro, como decimos, de todos los desastres naturales, los sismos, en fin. Oiga, pero Marcelo, cuando tú dijiste en esta entrevista que gran parte de la sociedad nunca hasta el momento ha experimentado algo peor y que va a venir. Siempre vemos con distancia un terremoto en el norte o una erupción volcánica en Puerto Montt, pero nunca estamos pensando que a nosotros nos va a tocar. Chuta, gran parte de todos los chilenos en algún minuto nos va a tocar vivir un gran desastre. Gran parte de lo que hemos vivido en las últimas décadas han sido solo luces amarillas. Textualmente, debo destacar que el periodista lo escribió literalmente como se lo dije. Arturo, no siempre pasa. Grande Arturo y también grande el ilustrador. Sí. Mira, la verdad es que lo que dije no me arrepiento para nada. Generalmente somos sociedades reactivas y después de los eventos nos ocupamos de este tipo de procesos que nos van a... Explícame esto que dijiste. No, lo que yo digo no son palabras mías, esas son palabras que vienen del marco de acción de Sendai, organizado por Naciones Unidas en el mundo, en marzo del 2015, donde todos los países del mundo, incluido Chile, y son como 4 que no firmaron, se ponen de acuerdo y dicen qué vamos a hacer para que disminuya el número de muertes y el impacto económico por desastres en el mundo. Uno de ellos pasa por la invisibilización que existe del permanente convivir con la naturaleza y no respetarla. Vivimos naturalizando el problema. El problema es el terremoto, el problema es la erupción, el problema es el tsunami, el problema es el aluvión, pero nunca el problema es la mala planificación urbana y por qué pongo gente en la quebrada, nunca el problema es la falta normativa, nunca el problema es la falta de ética de profesionales que construyen la Teletón en zona inundable en Coquimbo, nunca el problema somos nosotros, nunca el problema es endógeno, siempre es exógeno. Sobre todo con los aluviones que hemos tenido en los últimos 3-4 años, que van por las quebradas, que se llevan las casas, es donde se ha generado debate y discusión, y hay que pasar las cosas para y el tema de fondo es que si bien hemos experimentado, lo que quiero llegar con esa frase que toma el periodista ahí, es de que hemos experimentado eventos de la naturaleza que al interactuar con condiciones de vulnerabilidad y alta exposición tenemos consecuencias, desastres. Sin embargo, todavía no ha sido como podría ser. Chile tiene un currículum y una historia de grandes eventos gigantescos, 2.000 víctimas para el terremoto del 60, más de 5.000 para el terremoto de Chillán del 39, Japón tuvo más de 20.000 ahora el 2011. La verdad es que cuando hablamos de desastres, hablamos de cosas mayores y Chile tiene las condiciones como para generarlas. Tiene amenazas naturales complejas e inciertas y también tiene altos niveles de exposición. Esa combinación implica riesgo y el riesgo es una probabilidad de que se materialicen desastres. ¿Pero qué significa luces amarillas? ¿Cuáles son las luces rojas? ¿A partir de cuánto? Las luces amarillas son que ciertamente... ¿8.8 es luces amarillas? No, la luz amarilla es, por ejemplo, que tuvimos un 8.2 el 1 de abril de 2014 en el norte de Chile. Por décadas la gente del norte de Chile, Arica, Iquique, Pisagua, Mejillón, Antofagasta, está esperando un evento gigantesco y lo que ocurre, los manda al suelo, pero el tsunami que llega tiene 5 metros. Por lo tanto, casi se comporta como una marejada, inunda las partes bajas de Caleta, Riquelme y Iquique, en Camarones, pero la gente corrió y no pasó nada. Siempre me dicen de que viene y no pasó nada. El gran terremoto del norte que tanto se ha hablado. El volcán Villarrica entró en actividad en marzo del 2015, una erupción increíble, imágenes dignas de National Geographic Magazine, pero en la práctica, ¿qué pasó? No pasó nada. Sin embargo, el pasado nos confirma que grandes eventos han ocurrido en Villarrica y podría ser el peor escenario. El terremoto del 2010, que si bien fue importante, afectó a una zona que habitan asentamientos urbanos costeros poco relevantes. El único puerto importante era Talcahuano. Distinto sería el escenario de la zona central de Chile, donde está el Congreso, donde está el puerto de Valparaíso, San Antonio, donde está el 100% de la decisión política. El escenario podría ser muy diferente dependiendo dónde pongas el evento. Ahora, ¿podemos calificar como luz roja el de Valdivia, por ejemplo? Absolutamente. Ese sí ya podríamos decir que es un más referente. Que luz roja, yo diría luz dorada, porque el del terremoto del 60 sigue siendo el más grande del mundo, el registrado instrumentalmente, y por lo mismo deberíamos ser un ejemplo al respecto. Marcelo Lagos, muchos mensajes a través de nuestro hashtag Cooperativa Conversa. Voy a partir por eso. Saludos a Marcelo Lagos, lo conocí cuando realizaba su tesis, lo atendía en la Biblioteca de la Chile, me mencionó en los agradecimientos, dice Sol Aurora. Un abrazo para ella. Ya. Carolina Rojas dice, si es latente un terremoto, entonces ¿por qué se ha autorizado construir en los alrededores? Es decir, a los alrededores de la falla San Ramón.
No es que sea latente, y no hablamos de terremotos, estamos hablando de cualquier tipo de evento natural extremo es latente. Y el tema es cómo convivimos y buscamos un equilibrio. El tema de la falla de San Ramón y su urbanización es porque sencillamente es un objeto tectónico incomprendido. Cuando se construyó el Centro de Estudios Nucleares de la Reina en 1967, que cantábamos todos acá, ¿cierto?, la canción del Pollo Fuente, no sé cuál era el hit en ese momento, pero independiente de ello... Perdí, yo creo. Te perdí, o ratatá y tatatá. Puede ser por también, ahí. Pero en 1967 nadie estaba ocupado de entender si San Ramón era una falla. Y gran parte de la urbanización de todas las comunas del Piedemonte invisibilizaron el riesgo porque no lo conocían. Para hacer cosas que permitan disminuir el riesgo de desastre, yo tengo que conocer el riesgo. Y si no lo conozco, sencillamente me expongo. Ahora, eso del Centro Nuclear de la Reina es casi como para tragicómico, como que lo pusimos exactamente debajo de donde está casi el núcleo de la falla. Pero hay que precisar de que más que un reactor nuclear como Fukushima o Chernobyl, es un centro que tiene ciertamente elementos radioactivos, pero el nivel de peligrosidad es mucho menor y la obra está sobredimensionada desde el punto de vista de su diseño estructural. Por lo tanto, se comportó muy bien para el terremoto del 85, se comportó muy bien para el terremoto del 2010 y probablemente va a seguir comportándose así porque está diseñada de forma sobredimensionada. Andrea pregunta, eso de los 8.000 años, que diga de manera concreta y para cualquier vecino, ¿cómo determinan eso? ¿Qué pasa? Que primero que nada, mediante excavaciones perpendiculares a la falla. La falla atraviesa paralelamente el Piedemonte de Santiago. Si yo hago una excavación perpendicular desde el poniente al oriente, puedo hacer un hoyo en profundidad y puedo ver como una torta de 1000 hojas la estratigrafía, las capas ciertamente de la Tierra, y puedo ver si hubo algún deslizamiento importante tanto en la historia como en la prehistoria. Al medir la distancia entre uno y uno yo puedo determinar un deslizamiento y a partir de la profundidad puedo tomar materia orgánica y puedo fecharla con algún isótopo radioactivo como carbono 14 y puedo saber más o menos una fecha. Así más o menos se trabaja para reconstruir eventos tan antiguos. Y es un rango, finalmente, no, claro, no es algo exacto. Tú le aplicas 1 o 2 deviaciones estándar, tienes un rango más o menos. Perfecto. Violeta dice, hablando de años, ¿es mi idea o últimamente hay más terremotos que antes? ¿A qué se debe que hayamos tenido 5 en 10 años? Es su idea. Pero hay que destacar de que somos generaciones absolutamente favorecidas por esto. Si hubieras nacido el 61 y te mueres el 2009, los terremotos y tsunamis en el mundo probablemente no habrían existido. Sin embargo, hoy día nadie pone en duda de que un terremoto en la costa puede generar un gran tsunami. Hoy día nadie pone en duda que lluvias concentradas cuando hace calor pueden detonar aluviones y la isoterma está muy arriba. Hoy día claramente nuestra sociedad ha estado expuesta a tanta cosa que ciertamente la visibilidad y las conductas de autocuidado son muy distintas a las que teníamos en el 85. Probablemente el 85, si hubieras estado en la costa, ¿pensaste en maremoto? No. ¿Pensaste en un punto de encuentro? ¿Pensaste en 1000 cosas que hoy día ya las tenemos adquiridas y ciertamente hemos cambiado y avanzado como sociedad? Somos mucho más resilientes. Ahora, Marcelo, volviendo a la falla San Ramón, ¿qué pasaría con un terremoto, falla San Ramón, 8 puntos, o 7.5. Sí, para que sea 8 necesitamos sí. Claro. Bueno, lo que probablemente pasaría es que las estructuras sobre la falla, sobre la traza... ¿Son cuáles? Todo el Piedemonte de Santiago, estamos hablando de la comuna de Puente Alto, La Florida, Peñalolén, Ñuñoa la Reina... No, lo que está arriba, más o menos a una cota, estamos hablando del orden de los 800, 1200 metros de altura, hay un rango ahí. Gran parte de esta instrumentalización busca precisar exactamente por dónde pasa. Pero, no sé, la avenida Kennedy, ¿está arriba de la falla? Bueno, los instrumentos nos van a ayudar a precisar eso. Hay más o menos, pero independiente, y entre más cerca yo esté del Piedemonte, mi estructura, mi vivienda, mi colegio, mi planta de gas, mi centro de estudios nucleares va a estar sometido a mayores esfuerzos y probablemente las aceleraciones que vamos a tener allí van a hacer que las estructuras mal mantenidas, mal construidas o muy antiguas ciertamente puedan tener daño estructural y probable colapso. La verdad es que nadie puede descartar eso. Ahora, hay que entender de que nuestra norma, que hoy día tiene todo un especial, en el Mercurio incluso, es una norma que es estudiada en todo el mundo, nosotros somos reconocidos porque ciertamente tenemos estándares de diseño superiores. Sin embargo, estamos hablando de las estructuras principalmente construidas en las últimas 3 décadas que ciertamente integran todo lo que hemos aprendido. Sin embargo, tenemos que seguir avanzando en esto y justamente producto de esta instrumentalización en la falla de San Ramón, hoy día también viene la entrega de informes más adelante, viene la creación de una nueva comisión que evalúe una norma anexa que complemente la NSH 433 para incluir cómo habitamos o cómo convivimos con fallas activas como la de San Ramón. Por lo tanto, lo más probable es que de aquí al corto plazo deberíamos tener una norma que permita disminuir nuestros niveles de exposición ante ese tipo de peligros. Marcelo, pero tú sabes
que ante la construcción de edificios, que eso como un boom en los últimos 10 años, hay muchos casos en que se construyen como así muy rápidamente, como ahorrando costos, hay muchas, no sé si denuncias, pero sí sospechas si están realmente cumpliendo con la ley, con las normas antisísmicas. Esto, ¿cómo podemos nosotros, alguien puede controlar eso, saber, no sé? O a la hora de ir si tienen la posibilidad de comprar un bien, ¿cómo saber si eso está bueno, está correcto o no? Te van a decir que sí, pero... Claro, bueno, pero el mejor ejemplo que tenemos es que para el gran terremoto del 2010, gran parte de las estructuras que colapsaron, que fueron muy pocas, ciertamente, estaban fuera de norma. Claramente pero eso hay una lección aprendida. Después del 2010 hay un punto de inflexión y hoy día los estándares de revisión, los estándares de fiscalización lejos son muy distintos a los que teníamos en el 2010 y paralelamente ya a partir de 2011 esta norma, que es la NSH, la norma chilena 433, se fortaleció, es mucho más exigente, una estructura diseñada después del 2011 y construida es muy distinta, es mucho más robusta que una construida mucho antes. Mira, tenemos un testimonio aquí. Guillermo Reyes nos escribe con el hashtag Cooperativa Conversa, dice: yo vivo a 500 metros de la falla de San Ramón, en Las Vizcachas. Cuando compré mi casa, la inmobiliaria nunca dio alguna información, así que tengo que tener los seguros pagados y la cuota al día para poder cobrar los seguros si es que quedo vivo, dice. ¿Qué se le diría a una persona que, así como Guillermo, identifica que si no está encima de la falla, está muy cerca? ¿Qué es lo que se le dice a esa persona como para se vaya? Aparte de que se vaya, si ya compró la casa, pues. No, has tocado un buen tema, porque lamentablemente en Chile nadie da explicaciones de estas cosas. Estos temas siempre han sido huérfanos. Nadie le dice a la gente en Pucón que usted vive en zona roja y que puede el volcán hacerlo desaparecer. Nadie le dice a la gente que viene a Avenida Perú, en Viña del Mar o en Almendral, en Valparaíso, que va a desaparecer mañana por un tsunami. Nadie te dice que si vives al lado del Mapocho, un día vas a desbordar el Mapocho y te vas a inundar y te vas a llenar de lodo. En la práctica, el tema de entender que son hechos inevitables cambiaría claramente el cómo convivimos con la naturaleza. Si el tema es de que la gente se preocupa de comprar una casa, una estructura, una vivienda, cerca a un colegio, cerca a un camino, cerca de servicios, pero nunca estamos pensando en el currículum y el historial que tiene ese territorio de riesgo. Y si estuviéramos educados y formados de otra forma, y si el Estado realmente hiciera el trabajo de garantizarte seguridad, que es un deber constitucional, probablemente otra historia estaríamos contando. Pero Marcelo, no podríamos vivir en ninguna parte en Chile, porque Chile son en su mayoría territorios de riesgo por una cosa u otra. No, pero no están así. O sea, acá tú estás tranquila, estamos acá en ¿Yungay estamos bien? Sí, bien. Sí, no, sí. Oye, Barrio Histórico ha aguantado hartos movimientos para Yungay. No, pero si tú miras lo que está haciendo Japón sacó a la gente de la zona costera. Ya entendió que no pueden habitar ahí. Ahora, ¿qué pasaría si pasa algo con la falla San Ramón, con el Mapocho? Bueno, Mapocho podría, en el caso que se levante el bloque andino y que la falla quede expuesta, llegue a superficie, podríamos tener un pequeño Niagara Falls, una pequeña catarata chiquitita si el bloque queda levantado. Ten en cuenta que si tú subes al ¿cómo se llama este cerro donde está el Observatorio Astronómico de la Chile, al Calán, arriba del Calán está lleno de piedras redondeadas que son del Mapocho, y el Calán en rigor antes estaba abajo, y producto de antigua actividad de la falla de San Ramón se ha ido levantando, y ese porotito que tú ves ahí es una evidencia visible y tangible de la fuerza que tiene este objeto tectónico. ¿El Cajón del Maipo? Cajón del Maipo, la verdad es que yo diría que el principal peligro que tiene es el peligro aluvional por fenómenos hidrometeorológicos y la posibilidad de elevares primarios y secundarios debido a la actividad volcánica más arriba. Lo que sí es que la desembocadura de la salida del valle al Maipo están las plantas de agua potable y probablemente afectaría claramente ese tipo de infraestructura crítica. Ya, vuelvo a la pregunta que hacía Cecilia hace un instante atrás. Si hay un movimiento acá, ¿qué hacemos? ¿Nos quedamos acá? ¿Arrancamos para algún lado? ¿Para dónde arrancamos? ¿Qué se hace? Sé que hay un movimiento específico sobre esta falla. Bueno, lo que va a pasar, yo creo que todos de alguna forma indirecta o directamente lo hemos experimentado, pero son eventos que están tan cerca, por lo tanto generalmente aquí estamos acostumbrados, que la onda viene de lejos, las ondas, entonces viene una onda primaria que a veces alcanza el rango audible y la escuchamos. Luego, dependiendo de la distancia que me encuentre de la fuente, llegan las ondas secundarias que tienen un movimiento más vertical y dependiendo de su intensidad es que si yo decido levantarme o no. Claro. Tú optas, dices, ahora no sé que sea brasilero, apretas Haroldo y ya estaría corriendo para la frontera, ¿cierto? Ahora, todo depende. Distinto es si es aquí. Si es aquí, esa distancia, ese tiempo que nos da el terremoto costero, el terremoto grande, es inmediato. Este sería un terremoto corto,
pero muy intenso. Donde de San Ramón. Claro, porque es aquí mismo, no hay entre la llegada de las ondas se propagan tan rápidamente, estamos encima de la fuente, por lo tanto, y lo peor es de que hay evidencia confirmada de que esta falla ha llegado a superficie. No todas las fallas llegan a superficie, no es común que haya un terremoto y tú logres ver en superficie que un bloque subió una cierta cantidad de centímetros o metros, incluso como pasa cuando hay fallas que llegan a superficie, y que ciertamente haría que un camino quede más arriba que como una escalera. Claro. La caída de esfuerzo sería intensa, muy concentrada, poco tiempo y probablemente ni alcanzaríamos a tomar ciertamente una medida rápida de autocuidado, sería muy rápido. ¿Saben qué voy a hacer yo? Me voy a ir a vivir al lado de donde vive Marcelo Lago. Supongo que él vive en un lugar seguro. Pero cuando haya temblor va a apretar cachete no. Va a apretar cachete a la tele. Me imagino que... No. Bueno. Se va a ir a la tele y te va a dejar solo igual. No, está confundido. Pero vive en un lugar... Como corresponde. No, como todos los chilenos, con crédito hipotecario, con deudas. No, sin ni que dudarlo. No, pero me refiero que no estás encima de un lugar de riesgo. ¿Tú te preocupaste de escoger dónde vivir no? o no? No. Vivo como todos los chilenos. En un lugar que tal vez... Expuesto, probablemente soy vecino acá del señor que nos está escribiendo y por lo tanto, eso no quiere decir, Casa del herrero, cuchillo de palo. No, que pasa que en este minuto tengo más beneficios que riesgo. O sea, la probabilidad está. Y si me toca, me toca. La verdad es que lo que yo hago es un estilo de vida que es convivir y aprovechar al máximo el día a día. Ya. Ese es el mensaje. Oye, Marce dice, me gustaron los efectos de sonido que le pone Marcelo Lagos a la conversación. Educa y entretiene. Lo vamos a guardar para cuando tengamos temblor y como él va a estar en la tele y no nos va a dar bola ese día, nos ponemos acá para esos días. No sé si voy a estar en la tele. Todo depende de la magnitud del evento. Si es muy importante, probablemente inmediatamente nos vayamos a estudiar el evento. Y luego, desde el terreno, demos algún tipo de ventana para los medios. Y lo otro hay que precisar que no es que trabaje con desastre. Ese es un estigma que yo tengo. El desastre es la concreción de un proceso de riesgo. Es cuando ya hay que pagar, cuando quedó el incendio y está todo quemado. Trabajamos en prevención, trabajamos en educación, trabajamos en mitigación, trabajamos en reconstrucción, una cantidad de cosas que se hacen que generalmente no son tan noticias. Bueno, Marcelo, muchísimas gracias por haber venido hasta la radio a conversar de este tema que es siempre interesante. Hasta la próxima. Ya vienen las noticias del diario de Cooperativa. Sí, los ganadores los alcanzamos ahora o los vamos a comunicar por interno. Por interno los vamos a comunicar. Mañana, edición especial del diario de Cooperativa desde las 6 de la mañana. Va a estar todo el equipo del departamento de prensa de Cooperativa atento a la cuenta pública de la presidenta Bachelet, la última cuenta pública. Habrá transmisión ininterrumpida durante toda la mañana, así que nosotros volvemos el viernes. Así es. Que estén muy bien. Chau, chau. Chau. Una nueva mañana en Cooperativa fue presentada por Cyber Day de Salcobran.